Yog nrauj kiag koj ho zoo li cas? Noj qab nyob zoo kuv tsoom phooj cov ywg, tsoom nkauj cov muam, nrog rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Ua ntej no kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es xws li nyob rau hmo no, kuv yuav los muab ib zaj me neej neeg los yog tias ib zaj me kwv huam uas tau muab tuaj ntawm ib tug niam tsev. Es cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, nej rub lub siab ntuj ntev los nrog kuv koom lub paus kom xaus lub ntsis seb tus me niam tsev no zaj me neej neeg yuav mob siab, khib siab, chim siab npaum li cas. Tus me niam tsev no tau hais tuaj muaj xws li no: Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv lawv ib leeg ntxhais xwb, tiam sis kuv ho yog tus ntxhais ntxawm thiab. Kuv cov nus yeej muaj coob coob kawg tab sis lawv ho yog cov hlob lawm. Xam tag nrho kuv niam thiab kuv txiv, kuv thiab kuv cov nus tib si ces peb muaj yog 11 leeg. Kuv cov nus los no ces lawv muaj yim leej nkaus. Ho kuv niam thiab kuv txiv, lawv yuav tau kuv tib leeg yog ntxhais xwb. Tiam sis kuv ces ho yog tus ntxhais ntxawm, cov nus los yog tias cov tij laug lawv los no ces ho yog cov hlob tag lawm. Peb ua lub neej nyob rau pem toj roob, tsis nrog luag kawm ntaub kawm ntawv, tsis nrog luag paub txog txoj kev nrhiav noj nrhiav haus, los yog hais tias ua lag ua luam nyob rau nram nroog. Ib txwm kuv loj hlob los raws li kuv paub thiab kuv pom, kuv cov tij laug lawv los yeej tib yam nkaus, yeej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv. Tsuas yog lawv tau kawm me ntsis me ntsis, ces coob coob thiab ces niam thiab txiv los khwv tsis koob thiab. Lawv cov loj hlob los mus ces lawv cia li mus nrhiav poj nrhiav sev, ces cia li mus pib lub neej lawm xwb. Yog li no kuv los ho yog ib tug ntxhais ntxawm thiab. Thaum cov tij laug hlob lawv loj hlob los mus, ces lawv yuav npaj lawv lub neej thiab ces niam thiab txiv los kuj tsa cuab tsa yim rau lawv tas, ces peb txom txom nyem, kuv los puav leej tsis tau kawm ntawv. Ib tug ntawv yeej tsis paub, li luag hais uas ntawv luaj twm kuv yeej nyeem tsis tshwm. Yog li no kuv txawm loj hlob rau peb tsev neeg, kuv yog ib tug ntxhais ntxawm. Kuv niam thiab kuv txiv los yeej hlub hlub kuv kawg. Tsuas yog hais tias peb txom txom nyem es thiaj tsis tau kawm ntaub kawm ntawv xwb. Muaj ib xyoos kuv nco tau hais tias kuv pom luag kawm ntaub kawm ntawv, kuv xav xav mus kawm ntawv. Kuv taij kuv niam los kuv niam hais tias kom kuv mus taij kuv txiv. Kuv taij kuv txiv los kuv txiv hais tias kom kuv mus taij kuv niam. Ces kuv niam hais tias, me ntxhais, kav liam os, peb txom txom nyem li, yog hais tias koj mus kawm ntawv yuav npaj ntaub npaj ntawv, yuav npaj xaum npaj npiv, thiab yuav npaj khaub ncaws. Es koj txiv wb twb tsis muaj nyiaj li lawm, tseem tsa cuab tsa yim rau koj cov tij laug lawv tag, es tseem tshuav ib tug tij laug twb tsis tau muaj cuab muaj yig thiab. Es yog ho cia koj mus kawm ntaub kawm ntawv lauj no ces lawv twb tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, lawv twb yog cov hlob, es koj yog tus yau. Es kav liam os, yeej pom tau hais tias koj xav xav kawm kawg. Kuv niam txawm hais li no rau kuv. Ces kuv los kuj hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv hais tias peb twb txom txom nyem, yog kuv tseem ua nyuaj rau lawv thiab ces ntshe ho yog ib qho nyuaj lawm thiab. Ces kuv hais tias kav liam los mas, Ntsia lawv mus kawm ntaub kawm ntawv, lawv hnav cev khaub ncaws kawm ntawv mas ua rau kuv xav xav mus zoo li lawv thiab. Kuv yeej ntsia ntsia lawv tuaj mus kawm ntawv dua tag, ces kuv thiaj li ua ib siab los zaum rau hauv tsev lawm xwb. Ua li no ntau niaj ntau xyoo, ces kuv loj hlob los tab tom yuav tiav hluas nkauj. Kuv nco tau hais tias kuv muaj yog 14 xyoos ntau. Thaum no kuv cov tij laug lawv mus muaj cuab muaj yig tag, tshuav kuv lawm xwb. Yog li ntawd nyob rau ib lub xyoo tshiab uas noj peb caug ntawd, ces kuv tseem ntsib kuv tus txiv uas tam sim no kuv ua lub neej nrog nyob no ntag. Kuv tus txiv lawv laus no ces ho nyob rau ib lub zos uas ib nyuag qhov deb tsawv ntawm peb lawm. Muab hais los ces lawv nyob ze rau nroog, ho peb ces nyob rau pem toj roob lawm xwb. Nyob rau xyoo ntawd ces kuv tus txiv lawv tseem ho tuaj pov pob ze rau ntawm peb, ces cia li los pov rau peb. Pov pob mus mus los los ces zoo nkaus li kuv ntsia zoo nkaus li kuv los yeej nyiam nws tsawv thiab, ho nws los yeej cia li nyiam nyiam kuv. Tab sis kuv tseem hais tias kuv yog ib tug tib neeg ruam ruam xwb, ib tug ntaub ib tug ntawv kuv tsis txawj. Es tham ntev tham ntau tsam ces muaj siab es koj txhob xav li cas, koj kav tsij mus nrhiav tus tib neeg uas paub ntaub paub ntawv los yog hais tias muaj txoj kev kawm, es thiaj yuav pab tau koj lub cuab yim neej los yav tom ntej. Kuv ces yog tus neeg txom nyem, es kuv tsis xav mus ua lub neej nrog rau nej cov neeg nyob nram nroog. Kuv txawm hais li ntawd rau, vim hais tias peb sib sib tham ib hnub ntawd ces yeej paub hais tias tus txiv no nws yeej qhia hais tias nws yog ib tug tib neeg kawm ntawv thiab lawv nyob ze rau nram nroog. Ces kuv txawm hais li ntawd rau. Kuv tus txiv txawm teb rau kuv hais tias, koj hais dab tsi li koj? Ntaub ntawv yeej yog ib qho zoo kawg, tab sis koj tseem tsis paub, koj txawm tsis tau kawm. Qhov koj tsis paub no vim yog koj tsis tau kawm xwb, yog koj kawm ces koj yeej paub. Tiam sis koj tsis muaj lub caij nyoog mus kawm los tsis ua li cas. Kuv yeej hlub tiag, kuv yeej nyiam koj tiag, kuv thiaj li tham koj. Nws txawm hais li no rau kuv. Ces kuv tias, yeej yog kawg os, kuv yeej xav xav kawm ntaub kawm ntawv kawg tiam sis peb lub neej txom txom nyem, ces kuv thiaj tsis tau kawm. Es txawm yog tsis tau kawm es thiaj tsis paub. Ho koj yog ib tug tib neeg kawm ntaub kawm ntawv, kav tsij mus nrhiav tus tib neeg kawm ntaub kawm ntawv thiab paub ntaub paub ntawv li koj es thiaj tsis nyuaj rau koj lub neej, koj lub neej thiaj tsis txom nyem. Peb yog nyob pem toj siab no ces txawm peb tsis paub ntaub paub ntawv los tej zaum peb yuav tsis siv npaum li cas thiab. Rau qhov peb mus nrhiav tom daim teb los noj xwb, tsis hav zoov hav tsuag xwb ces tej zaum tsis paub los kav liam, peb yuav xum nrhiav tus neeg ruam ruam li peb xwb ua lub neej thiaj li tsis nyuaj. Kuv yeej hais tus lus nrho thiab hais tag nrho txiav kev nrho rau kuv tus txiv ntag. Tiam sis kuv tus txiv yeej tsis txaus siab hlo li, kuv tus txiv yeej hais tias, koj yuav txwv kuv los koj yeej txwv tsis tau. Kuv nyiam koj, kuv hlub koj lawm ces kuv yeej ua kom tau xwb. Zoo nkaus li kuv yim txwv nws, nws yim muaj siab xwb. Ces nyob rau xyoo ntawd kuv tus txiv lawv los yeej yog hluas nraug lawm. Lawv hnub nyoog twb yog 17 18 xyoo, ho kuv ces yog 14 xyoos yuav nce mus rau 15 xyoos xwb. Xyoo ntawd ces kuv tus txiv tab tom kawm tiav nyob rau, muab hais los ces yog tiav nyob rau high school los yog hais tias nyob rau mos pais lawm. Yog li no, txawm tuaj pov pob ces ntsib kuv ces txawm cia li nyiam kuv li ntawd. Ces txawm sib dag sib dag los kuv yeej hais tias kuv yuav yuav tsis tau nws vim kuv yog tus tib neeg tsis paub ntaub paub ntawv, tsis paub txog ib yam dab tsi li. Kuv yuav xum nrhiav ib tug txiv nyob pem toj roob es ua lub neej nyob rau pem toj roob xwb. Tab sis zoo nkaus li yog txoj hmoo thiab los xyov yog ua li cas, yog tsis yog vim qhov twg tiag kuv kuj tsis paub. Qhov nyiam kuv yeej nyiam nws kawg, tab sis vim kuv pom tau hais tias nws yog ib tug neeg nram nroog, ces kuv hlub tsis tau, kuv yuav yuav tsis tau nws xwb. Ho nws ces zoo nkaus li nws yog ib tug tib neeg kawm ntaub kawm ntawv, nws yeej paub siab paub qis, paub qhov yog qhov tsis yog, tab sis zoo nkaus li cas nws ho los xaiv kuv. Ces sib tham sib tham los tau ob peb hnub ntawd ces nws txawm tsis mus tsev li ntag. Ces zoo nkaus li nws rov qab los tsev, nrog kuv nyob tau peb hnub ntawd xwb ces nws rov qab los tsev kiag. Tau ib hnub xwb hnub ob ces nws txawm coj tau nws ib co phooj ywg thiab zoo nkaus li coj peb tug laus tuaj. Thaum ntawd peb twb tseem tsis tau xaus pob, ces nws txawm hais tias nws yuav tuaj yuav kuv. Ces kuv txawm hais tias dag luaj li. Nej tuaj pov pob xwb los sav ces koj hais tias tuaj yuav kuv. Kuv txawm hais li ntawd rau. Ces nws txawm hais tias kuv tsis dag, hais tiag tiag na, peb tuaj coob coob no ces yog tuaj zij koj xwb ntag. Ces kuv hais tias ua li kuv tsis nyiam zij os. Luag tej li luag tej nyiam zij tab sis kuv tsis nyiam zij, yog tias yuav txaus siab sib yuav tiag ces hais zoo zoo mus zoo xwb. Kuv twb tsis nco qab hlo hais tias nws yuav hais dag xwb, tab sis nws hais tiag tiag lawm. Ces ib chim tsaus ntuj xwb lauj, ces lawv txawm los hais kuv ntag. Los hais kuv ces kuv niam thiab kuv txiv los kuj tsis pom qab hais li cas. Nug kuv los kuv hais tias tsis yog kuv tsis nyiam, kuv yeej nyiam kawg tab sis kuv yog tus neeg ruam ruam xwb ces kuv tsis paub xaiv nws xwb. Kuv tsuas hais lo lus no xwb ces zoo nkaus li lawv tsis muaj lus hais dab tsi lawm lawm ces kuv cia li poob lus. Thaum no kuv cia li tau los yuav nws ces nws cia li coj kuv los nrog lawv nyob. Nws coj kuv los nrog lawv nyob, nrog nws niam nws txiv lawv nyob ces nws txawm cia li rov qab los mus kawm ntawv lawm. Wb ua lub neej nyob ces nws rov qab mus kawm ntawv rau nram nroog lawm lauj. Thaum ntawd nws tsis yog kawm ze rau ntawm lawv lub tsev kawm uas ze lawv lub tsev nyob lawm. Nws txawm mus kawm ntawv, kawm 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 kawm, kuv nco tau hais tias nws kawm yog 3 xyoos, ces nws txawm ua ib tug nais khu los qhia ntawv nyob rau hauv peb lub zos uas kuv tus txiv lawv lub zos hauv no. Thaum no los wb pib muaj ib tug me nyuam, ces tus me nyuam twb mus taus kev zom zaws, ces kuv tus txiv li kawm tiav los. Raws li kuv nco tau ces ntshe kuv tus me nyuam ntawd twb yog muaj li ntawm 2 xyoos ntau yuav zog 3 xyoos lawm. Thaum no kuv tus txiv kawm ntawv tiav los los kuj los tau thov ces kuj tau qhia ntawv nyob rau hauv lub zos uas kuv tus txiv lawv nyob los yog tias peb nyob hauv lub caij nyoog tam sim ntawd. Kuv tus txiv niaj hnub mus qhia ntawv, ces rov qab los ho kuv ces niag tsis paub, tsis muaj hauj lwm ua ces kuv tsuas yog nyob hauv tsev mus tom liaj tom teb rov qab los xwb. Ces peb lub neej los zoo nkaus li kuj txom txom nyem thiab, tab sis zoo nkaus li kuj xwm teb xwm chaw. Thaum no kuv tus txiv kuj tseem nyiam kuv, kuj tseem hlub kuv, tsis tau cem tsis tau hais ib los tsis zoo rau kuv thiab. Tab sis thaum ntawd laus zuj zus ces zoo nkaus li yus laus zuj zus. Kuv muaj ob tug me nyuam tom qab no ntxiv, ces kuv tus txiv zoo nkaus li ntsia pom yus yog ib tug neeg ruam ua ib yam dab tsi los tsis paub li. Thaum no tus txiv hais lo lus zoo rau kuv los zoo nkaus li tsawg zuj zus, tsis tshua zoo li lub neej yav dhau los. Txoj hmoov tsis muaj, peb nyob hauv lub zos hauv tau yog plaub lub xyoos ntau los yog tsib lub xyoos xwb, ces kuv tus txiv txawm raug them mus qhia ntawv los rau nram nroog, los yog hais tias qhov peb chaw nyob kiag tam sim no. Vim hais tias nyob rau lub caij nyoog tam sim ntawd ces cov xib fwb qhia ntawv los yeej tseem tsawg thiab, ces cov tib neeg kawm siab zog ces lawv muab tshem los mus rau, qhia ntawv los mus rau cov hoob siab. Ho cov tib neeg kawm qis ces los mus rau qhia cov qis qis hauv zej hauv zos los yog tias cov nyob rau pem toj roob hauv siab xwb. Ces kuv tus txiv raug mus qhia ntawv rau nram nroog lauj. Tshuav niam thiab txiv los yog hais tias pog thiab yawg lawv peb nyob pem no xwb. Ces kuv tus txiv txawm raug mus qhia ntawv rau nram nroog lawm. Ntawm peb no mus rau ntawm nroog lauj, los yog tias thaum lub zos ntawd los rau ntawm nroog lauj no ces kuj tsis deb thiab. Yog koj caij tsheb lauj ces tsuas dua li ntawm 20 nas this xwb, tiam sis yog mus ko taw los ces kuj yog deb lawm thiab. Ces thaum no yog hais tias mus ko taw xwb, peb lub neej nyob rau lub neej tam sim ntawd ces tsuas yog mus ko taw xwb, yeej tsis tau muaj tsheb mus li. Ces kuv tus txiv thiaj li tsis muaj tsheb mus, thiaj li mus nyob kiag nram qhia lawm xwb. Ces lub neej nyob zoo nkaus li nyuaj heev los thaum no me tub me nyuam los kuj coob thiab. Ces kuv tus txiv thiaj hais tias, kav liam, rau peb ua siab mus nyob lawm nram nroog, yog hais tias nyob kiag ntawm qhov chaw nyob tam sim no. Ces thiaj li los nrhiav vaj nrhiav tsev los yog hais tias nrhiav av, ces thiaj li los nyob rau qhov chaw uas tam sim no peb nyob. Thaum no los nyob rau nram nroog no, ces yus niag neeg ruam ruam ua dab tsi los tsis txawj ces haj yam nyuaj. Ces kuv tus txiv los cia li haj yam tsis nyiam kuv tuaj, vim hais tias kuv yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li, tsuas yog nyob hauv tsev, ces ua lub niag vaj zaub rau ntawm tog tsev ces pheej cog zaub thiab dhau ntawd ces kuv tseem, dhau ntawd ces kuv cia li xaws paj ntaub ua dog ua dig xwb, kuv nyob hauv vaj lub tsev tos kuv tus txiv mus qhia ntawv rov qab los. Ces tau tsawg kis los yuav mov noj thiab yuav zaub noj xwb. Ces zoo nkaus peb lub neej txom txom nyem, haj yam txom nyem tshaj rau thaum nyob rau pem toj siab lawm thiab. Thaum no nyuaj lauj, lub neej nyob txom nyem dhau lawm, zoo nkaus yuav ua tsis dhau mus tiag tiag li. Tab sis me nyuam ces pheej tseem yug tas zog ntxiv xwb. Thaum no twb muaj yog plaub tug me nyuam. Zoo li yus tus txiv no, yus laus zuj zus ces zoo nkaus li lawv cia li tsis muaj siab hlub zuj zus thiab. Zoo yam li cev khaub ncaws uas luag hnav rhuav ces luag sim xa hnav lawm, xa hnav cev tshiab lawm thiab. Yus niag ruam ruam ces ua dab tsi los tsis txawj mus nrog luag ua lag ua luam, muaj zaub muag ub muag no los yus yeej tsis txawj mus. Yus yeej nyob hauv lub tsev xwb xwb nkaus li, cog vaj cog zaub ncig qab vaj sib taug thiab pheej ua paj ntaub los dig hauv vaj hauv tsev li no tas li xwb. Ces thaum no zoo nkaus lub neej nyuaj heev li, tsis muaj chaw mus. Lub neej ces txom txom nyem, ua xib fwb qhia ntawv los tsis tau ib yam dab tsi li, nyiaj hli qis qis xwb. Muab hais los nyob rau lub caij nyoog tam sim ntawd ces muab hais los ces zoo nkaus li yeej txom nyem tshaj plaws li. Nyiaj hli los me me xwb, tsuas yog koj txawm yuav ntses yuav roj noj xwb. Dhau ntawd lawm ces mov noj muaj qee thaum tseem los thauj pem niam thiab txiv lawv los noj xwb. Ces zoo nkaus li nyuaj kawg nkaus li. Tau ntau xyoo tom qab no lauj, ua rau txoj kev nyuaj txoj kev txom nyem los txog rau niaj hnub tam sim no kiag, ces yus tus txiv niaj hnub cem yus niag ntsej muag ruam ntawd luaj twm nyeem tsis tshwm, niaj hnub hais li no rau yus xwb. Tsis pom qab ua li cas yus yeej ruam tiag tiag thiab. Txawm ruam, nws cem lawm ces nws cem nws, kuv yeej tsis chim thiab yeej tsis teb nws ib los li. Txawm khib kuv npaum li cas los yeej teb tsis tau nws ib los, nws yeej ruam ruam tiag. Niaj hnub cem hais tias niag ntsej muag ruam li koj es yuav cas nyob tau hauv nroog. Luag tej li luag nyob tau hauv nroog vim luag ntse, luag siv luag lub hlwb xwb. Txawm luag tsis muaj lub txoj lus hauj lwm tseem ceeb ua los luag mus muag tau zaub, ua tau lag tau luam luag thiaj nyob tau. Ib niag ruam zoo li kuv taub hau twm taub hau npua xwb, yuav nyob hauv nroog tau li cas? Niaj hnub cem kuv zoo li ntawd. Thaum no los pib muaj xov tooj siv thiab, kuv ntsia kuv tus txiv zoo nkaus li pib hloov siab zuj zus. Yus yeej laus zuj zus lawm, tab sis yus tsis muaj ib qho hais tias yuav mus nrhiav dua lwm tus. Yus nyob hauv lub tsev tu me tub me nyuam, ua noj ua haus, tu qab vaj sib taug rau hauv yus lub neej. Tiam sis nws ces lub neej zoo nkaus li txav zuj zus. Niaj hnub mus qhia ntawv xwb, lawv mus qhia ntawv los tsis yog hais tias yuav qhia tib hoob qis qis lawm. Lawv qhia ntawv ces ntshe nws mus tham tau hluas nkauj nyob rau tom lawv lub tsev kawm ntawv los yog tias tsev qhia ntawv. Vim nws qhia ntawv ces nws muaj cov tub kawm los yog cov ntxhais kawm yeej loj loj lawm, uas yog muaj 15 16 xyoos lawm xwb, ces ntshe nws yeej mus nyiag tham tau lawm thiab los kuv tsis paub. Tab sis qhov kuv paub lauj no ces muaj ib hnub nws txawm tsis nco qab nqa nws lub xov tooj. Nws mus qhia ntawv ces nws txawm cia nws lub niag xov tooj nyob ntawm rau ntawm rooj. Ces kuv ua pas ntau ib nyuag pliag, lawv twb mus qhia ntawv tag, twb mus kawm ntawv tag. Kwv yees li twb yog li 9 moos tawm yuav ze 10 moos lawm. Ces hnov hu xov tooj tuaj nrov leb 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 no rau lub xov tooj, ces kuv txais nkaus teb. Kuv txais nkaus kuv twb tsis tau hais lus ces txawm teb hauv tuaj hais tias, Xib fwb, koj nyob qhov twg os? Kuv twb tuaj no cas tsis pom koj li. Txawm hais li no hauv lub foos tuaj los yog hauv lub xov tooj tuaj, tiam sis yog ib tug hluas nkauj los yog hais tias lub suab poj niam xwb. Ces kuv tias, Au, es koj hu yuam kev los yog koj hu rau leej twg os, los yog koj hu rau kuv tus txiv? Kuv tus txiv nws tsis nqa xov tooj na, hnub no na nws tsis nco qab nqa xov tooj, nws tso rau saum rooj no. Yog muaj dab tsi lauj no ces ib ntsis nws los rau koj mam li hu nws. No ces kuv hais lus poj niam li no ces zoo nkaus li nws ceeb nws ntshai los yog ua li cas no ces li khwb kiag xov tooj tam sim ntawd. Ces kuv tsis tias kav liam thiab ho txhob qhia thiab ho. Ib ntsis lawv mus qhia ntawv los yog tias nws mus qhia ntawv los txog no ces kuv tseem qhia tias, Koj txiv, lub xov tooj nyob ntawd ua cas koj tsis nqa? Es muaj ib leej twg hu tuaj na, ib tug hluas nkauj los yog ib tug poj niam los yog cov leej twg kuv tsis paub, tab sis hu tuaj hais tias koj nyob qhov twg nws twb tuaj ntawd cas tsis pom koj. Tus xov tooj yog nkaus yog tsib ob tom qab sub, es koj muab saib seb yog leej twg, tsam yog koj cov neeg txheeb neeg ze uas los yog tias koj cov tub kawm es lawv hu koj muaj hauj lwm dab tsi. Kuv txawm hais li no rau. Ces nws los zoo nkaus li nyuam qhuav qhia ntawv los txog tshaib plab thiab lab npau taws thiab los kuv kuj tsis paub, tab sis yeej niaj hnub cem kuv lawm. Ces nws txawm tias nws ntsej muag ruam, zoo li koj niam paub teb xov tooj thiab los? Ua li cas tsis paub kev cai li, mus teb luag tej xov tooj li koj? Ces kuv txawm tias, Kuv teb xwb tseem txhaum koj thiab los cas? Koj twb tsis nqa ne, kuv tsis teb yuav muaj leej twg teb, tsis muaj leej twg nyob hauv tsev lawm. Kuv txawm hais li no rau. Ces nws cem ceev ceev rau kuv hais tias, Txawm yog niag ntsej muag ruam zoo li koj tsis paub txoj kev txoj cai es yam khoom twg los kov du lug. Luag tej xov tooj koj tsis muaj cai yuav mus kov yuav mus teb. Ces twb tes nkig li ntawd rau kuv. Ces kuv tias, Au, kuv teb txhaum lawm os, tsis paub es kuv thiaj teb xwb, lwm zaus kuv yuav tsis thov teb lawm os. Kuv chim chim ces kuv hais li ntawd xwb ces kuv cia li tsum. Tiam neej no lawv tu lub siab tshaj plaws, yus ua niam txiv los nyob laus nkaus. Tam sim no kuv twb muaj hnub nyoog yog 40 tawm xyoo lawm. Kuv lub neej ces kuv nco qab ntsoov hais tias txij thaum sib yuav los tsuas muaj peb hnub uas sib yuav tshiab tshiab thiaj li zoo xwb. Dhau ntawd los mus ces nws saib yuav neeg ruam, ua dab tsi los nws yeej tsis qhia yus, nws ua yam twg los nws yeej tsis hais ib los zoo rau yus. Thaum tseem tshiab tshiab kuv thiab nws wb sib ntsib los kuv yeej hais tias kuv yog neeg ruam, kuv yeej ua tib zoo qhia rau nws tib si, tab sis nws yeej txaus siab hlo los hlub kuv. Tab sis yuav kiag tau kuv ces tsis yog qhov qub lawm, yus lub neej ces zoo nkaus li luag tau siv yus tas. Luag tsis xav hais ib lo lus zoo, tsis xav pib lub neej nrog yus, zoo nkaus li luag yuam kev lawm xwb. Tiam me neej no lawv, nej lub neej ho zoo li cas? Kuv lub neej ces zoo nkaus li lam tau lub koob hais tias ib tug niam xib fwb, los yog hais tias xib fwb ib tug poj niam xwb. Kuv yeej tsis tau ib lo lus zoo los ntawm kuv tus txiv. Kuv tsis paub hais tias nws mus qhia tej me tub me nyuam kawm ntawv tod ne nws ho puas hais lus zoo rau lawv. Tab sis nws los txog hauv lub vaj lub tsev ces tsuas yog cem thiab nthe. Tsuas yog hais lo lus dub muag txig rau kuv xwb. Kuv yeej tsis pom qab hais li cas li, vim kuv lub neej kuv yeej ruam ruam tiag. Ua lub neej nyob tsaus ntuj nti xwb, twb nrab neej dua no, lub neej yeej tsaus ntuj nti yeej tsis pom qab yuav mus hais li cas. Yuav ua lub neej nyob kho siab khuav xwb, tsis muaj ib txoj kev cia siab rau yav tom ntej. Muaj ib pluag qab los tsis tau zoo nrog luag noj, ib daim tshiab los twb tsis tau nrog luag hnav, ib lo lus zoo los tsis tau nrog luag txais. Tiam me neej no, cov yus lub neej, cov yus txoj hmoo los yeej los raug luag tsim txom. Zoo li no los yog ua li cas? Xyov yuav nyob li no tiv mus txog hnub twg es mam li tsis muaj yus lawm. Ib tsoom phooj tsoom ywg, cov niam cov txiv, tus niam tsev no tau tham tuaj kev tham kev chim, kev tham kev tu siab los kuv twb tsis paub hais tias kuv yuav hais li cas thiaj raug nws siab, kuv yuav hais li cas thiaj li raug nws plawv, es kom nws lub siab kaj tuaj. Es cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, nws zaj me neej neeg es nws muab tham ntau ntau tsav ntau yam rau kuv, tab sis kuv muab tham los xaus li no xwb. Es nej cov niam cov txiv leej twg ho tau hnov leej twg ho tau mloog no los ho pab qhia nws txoj hau kev mus ntxiv seb nws yuav ua li cas lawm tom ntej. Nws yuav mus yuav ib tug tshiab zoo dua los yuav nyob li no tiv txoj kev txom nyem no mus zoo dua rau hauv nws lub neej. Es kev tham kev chim, kev tham kev tu siab tuaj rau kuv los kuv twb tsis pom qab yuav muaj ib txoj hau kev rau nws. Kuv tsis txhais tau hais tias kuv yuav kom nws nrauj los zoo dua los yog hais tias kom nws ua mus zoo dua. Tab sis lub neej yog nws lub lawm, kuv los twb tsis pom qab yuav muab txoj hau kev rau nws taug thiab. Es thov zam txim ntau ntau rau koj tus niam tsev uas koj muab zaj neej neeg no tuaj. Es cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej ho muaj txoj kev xav li cas los nej ho comment rau hauv qab, es seb nws ho muaj txoj hau kev li cas mus ntxiv lawm tom ntej, nws puas yuav muaj txoj kev kaj siab mus los yog yuav nyob li no mus rau hauv nws lub neej kom tsaus ntuj nti kom txog hnub kawg xwb. Ib zaj me neej neeg kuv los muab xaus li no xwb. Thaum kawg no kuv tsuas thov kom koj tus ua niam tsev tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsoom phooj tsoom ywg uas nrog kuv koom hauv no los tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.